Kada balita sa umaga. Emosyonal nga bumaya hi PNP or Police General Francisco Romel Marbel kumoy ka-30 nga Philippine National Police PNP Chief. Ha retirement ceremonies ha kampo krami ginpahayag ni Marbel nga natuman niya ang iya misyon nga may dignidad. Nagpasalamat iya ha kan Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ha kumpiyansa ngan pagtapod nga iginhatag ha iya ha nakalapay nga usa ka tuig kundiin didto iniya ginlatag aniya mga naipatuman nga mga reforma hahanay hiton kapulisan. Igindasig naman ni Marbel ang iya kampanya kontra illegal nga droga nga may pagrespeto ha katungod pantawo ngan pagkakakumpiskar ang mga dagko nga kantidad hin illegal nga droga duro dilain nga partihan nasod. Arestado ang usa nga barangay Kagawad. Mahuman ang gindumara nga drug buy-bust operation ang mga otoridad sa barangay Santo Niño, Haro, Leyte. Ginkilala na aresto kan alias Binoy. Napalitan ang sospek ang gintatahapan Shabu nga nakuha pa tikang haiya. Posisyon ang siyam kasasye nga nga natimbang in 0.9 gramos nga nakantidad in 6,120 pesos. Apag kaya na nakapaslak na ang sospek Haro Municipal Police Station ngan maato manginhin kaso nga pagsupak ang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mauhuman na ang pagkuriay hatubig ha usa nga lugar ha sulat Eastern Samar. Mauman ini ginlunsar an 162 million water system project ha barangay 8 nga magdadarahin direkta nga supply ha mga kabablayan. Ao po ng proyekto an intake facilities, reservoir ngan pipelines. Ikang didahan 2021 ang preparasyon nga hingyaphan LGU sulat para ha mga residente. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.